Halo teman-teman, saya Nika Denovi Padmawati. Saya lulusan dari MLC On Board program. Setelah saya mengikuti kursus di MLC On Board, saya merasa lebih percaya diri. Kemudian materi pembelajarannya sangat menarik, dosen-dosennya juga yang mengajar sangat-sangat menarik. Kemudian saya sekarang lebih percaya diri dalam menggunakan bahasa Inggris. Apalagi dalam metode pembelajaran ini kita bisa langsung terjun berbicara dengan tamu, sehingga kita melatih kepercayaan diri kita menjadi lebih sangat percaya diri. Dan sekarang saya telah lulus final interview di Royal Caribbean. Bagi teman-teman yang merasa bahasa Inggrisnya sangat kurang atau ingin meningkatkan lagi bahasa Inggrisnya, teman-teman bisa cobain deh kursus bahasa Inggris di MLC karena MLC emang top.